Já, vinnu og hæfingarstöðunni á Selfossi, viss, já, varst mikið að gera. Já, þá kannski með verkarninn, það núna í gangi hjá þeim kertavika, bleikur mánuður og fleira. Og Ragnhildur Jónsdóttir, hún forstöðumaður hjá þeim og hún á línunni, kom þú sæl. Blessaður. Hvað segir þú í dag? Bara fín. Það ekki? Jú. Þau kertadagur, kertavika núna hjá okkur? Já. Mér finnst alltaf verið eitthvað í gangi, skemmtilegt hjá okkur. Já, það alltaf eitthvað í gangi hjá okkur og nú sem sagt kertavika og þá erum við sem sagt að selja kerti sem sagt tvö á verði eins. Mm-hmm. Og hérna hvetjum alla til þess að koma og líta við hjá okkur. Já. Þeir eru þetta með, já, svona hálfgerða verslunin ekki? Jú, við erum með verslun sem opin í rauninni bara frá 8:30 til 4 og meðan við erum starrandi. Mm-hmm. Við erum opið frá 8 til 4 endar en við opnum verslunum klugan 8:30. Já. Og hérna þá opið til 4. Og þetta eru bara þarna, já, fólki á staðnum sem að gera þetta? Allt sem við seljum í búðin rauninni hér á staðnum. Já. Og við erum hérna og erum að svona, já, að hvetja fólk til þess að kveikja á kertaljósi núna í skamdeginu og þess vegna ákveðum við að hafa þessa kertaviku. Mm-hmm. Og einnig erum við með, ætlum að taka þátt í bleikamánuðinum með því að hérna selja allar vör eða sem sagt 200 krónur allum bleikum vörum og þar alveg andi kertum líka. Já, já. Fer til krabbameinsfélagsins allan þennan mánuð. Glæsilegt. Þannig að það um að gera fyrir hérna fólki í bleikakverfinu að kíkja við hjá okkur og hérna kíkja og svo er hérna undirbúningur náttúrulega fullu fyrir jólamarkaðin sem verður í lok nóvember. Já, hann hefur nú ávallt verið glæsilegur. Já, við höfum svolítið verið að monta okkur að honum og erum svolítið að horfa alltaf til hans. Mm-hmm. Þá líka fáum við fullt af fólki í heimsókn til okkar. Já, já. Sem okkur finnst mjög mikið upp. Nákvæmlega. Og það við höfum eftir að já, fræðast nánar það þegar hann dregur. Já, akkurat. En svona finnst það ég með á línunni fyrir þá sem kannski ekki kveikja á perunni, vinnu og hæfingastöðum viss, hver ykkar starfsemi? Heyrðu, við erum bara með mjög fjölþætta starfsemi. Hérna, við erum reynda með útibú í Þorlásöp líka. Mm-hmm. Og á viss á Selfossi vinna 62 starfsmenn. Mm. Og í Þorlásöp 13. Mm-hmm. Og við erum með þessu komin á það mjög fjölþætta starfsemi. Við erum að vinna bæði að okkar eigin vörum og eins erum við að vinna fyrir fyrirtæki. Við erum að vinna tölvöld til Víkuprjón og hérna korta framleiðandi kartón. Já. Og hérna, og svona ýms fyrirtæki sem við erum að vinna fyrir sem bara byrði okkur mjólkubúið til dæmis. Við erum hérna... erum með 3 starfsmenn sem vinna út í mjólkubúi og svo erum við að taka verkefni hérna inn í hús fyrir mjólkubúi. Glæsilegt. Og þannig að það alltaf nóg að gera. Það nóg að gera hjá okkur. Nóg að gera og við erum með leir og trefurur og bast og saum. Mikið til listana lagt. Já. Og þetta svo seljum við það sem við gerum sjálf inn í búðin okkar. Já, nákvæmlega. En það er þessi, já, kertavika núna og það er 2 fyrir 1. Já. Og það þetta að koma til ykkar í gagniðina og kíkja á þessa glæsilega verslun. Akkurat og eins á Unubakkanum í Þorlásöfn, það má ekki gleyma því. Það er líka alltaf opið, það er starfsemin frá 9 til 13 þar. Já. Og það er opið verslun líka. Mm-hmm. Og það er eins hjá þeim, þau eru með bleika mánuðin í gangi. Já. Það er náttúrulega að hugsa um þetta verkefni. Mm-hmm. Sem leggst náttúrulega á nánast alla fjölskyldur. Jú. Það alveg rétt. Og það sem sagt eins og þú segir af öllum bleikum vörum er ennur 200 krónur af ég held að verði til styrta krabbameinsfélags Íslands. Já. Akkurat. Það stórkostlegt. Ragnhildur Jónsdóttir, við ætlum að vera í sambandi við þegar hann erður í jólum og þegar markaður jólamarkaðinu fyrir gang. Endilega. Ég hvet bara alla til að koma. Að sjálfsögðu. Takk fyrir spjallið. Já, takk sömuleiðis. Takk. Já. Bless. Já, Ragnhildur Jónsdóttir, forstöðumaður hjá Viss vinnu og hæfingastöð á Selfossi. Kertavika er fullum gangi og við hvetjum alla til þess að kíkja við í gagniðina og skoða þessa flottu verslun. 2 fyrir 1 af kertum og svo rennur 200 krónur af held að verði af öllum bleikum vörum til styrtar Krabbameinsfélags Íslands. Það jú bleikur óktóber. Skemmtileg starfsemi hjá þeim, gagniðinni á Selfossi og einnig í Unubakka 4 í Þorlásöfn.